pas à passer sur plusieurs histoires des jeunes combattants qui nous suivent en direct ce soir. Paykun saare ngal, paygal labal ngal, nantungal innde, paygal ngal nanda e ɗeya payle, lan yuuro Mère Alpha Taran depuis Canada, aray kay lan yuuro kala wonɗo landaarude République Amérique on ton fow, woni latin, woni central, woni gauche, woni droite. Haray ko atti konta o musiɓɓe wonɓe landaarude o say ɗo, yuuro on, mi lando si ɗon e jam, min miɗo e jam. E telen ka studio meɗen, e waaway joɗɗingol ko woni kon feƴƴude telen ka République Guinée fewndo ɗo. Sabu na piiji buy no nder ton, ko menen waawata on ɗi humputugol, hara hay télé suusata wolde fii majji. Ɓawto ka mi anndintinta fewndo ɗo, hakkenna ko tawata source ji claire no yaltude e fii ɓe blogueur ɓe influenceur ɓe jooɗiiɓe telen Afrique ɗo. Hannde so on heɗitike fii MFM ka ɓe souligni fii ko blogueur ɓe Mali en ɓe yaltini, sabuna ɗon anndi télé Lagine. Buy hutitoto kon ko woni, hombo woni on Paykun Saare. Mi yi'ay buy no faale détestugol walla inna bon, kañum no faala yiltinirgol yewtere Paykun Saare. Pour cette raison, Paykun Saare aujourd'hui n'a pas besoin de dire, voilà, tel parle de moi. Parce que moi, j'ai mon route. Ɗo kadi wurotoɗen Roi 1212, l'homme du Mali. Inchallah, demain il y aura quelque chose encore. Chers Guinéens, chers compatriotes, hannde miɗo waawno waɗugol e ɗi vidéo ji an e français, walla no ɓeya gerdata non. Kono ay mi tawi hannde ko ɓuri kon tawo maapinde lan, ko fii yo Pullo Fuuta on humpito ko woni kon feƴƴude ka leydi e ko honno wonira e ko honno wontira. Ko atti kon taw so naati e nder o vidéo, premier rôle mon on ko partagugol mo, waɗa mo like. Fii on no waɗirton ɗi piiji ɗo ɗiɗi, wonaa fii yo Paykun Saare gañu goɗɗum. Ko fii nde yewtere ɗo yo feƴƴu, nde hewta ka duwa ɗon, hara ɓen winnditiiɓe soi-disant no jonna mbuuɗi, yo aru, bien sûr. Aru attaque o page, waɗa siga ɗin piiji nder ton, hara yewtere an feƴƴataa, ko ɓen waawete ɗen sakkagol fii yo nde yewtere men hewtu ka duwa ton. Musidɗo Jawndi Landaarude, no anndirɗon non fewndo ɗo nii, on nanay ɓe wi'a wo Lagine ko leydi indépendant et souverain. E ɓe wi'ay Lagine wo ko liberté. C'est-à-dire ko indépendant en fait, chacun est libre quoi. Kono hannde ɓawto ka taxa ndaara, tawata CNRD on nder ton no jiiɓondiri haa ka tawata ko fee amen ɓe woni dogude fii yo men wallu ɓe piiji goo. E jooni non ko ɗum woni ɗum? Ɗon anndi Idi Amin, kiikalaajo mo alaa ñiiƴe, on wattuɗo ñiiƴe. Ko min inni Idi Amin, soi-disant e général à la retraite, ko itta, ko bantanooɗo ñiiƴe mum iwi, bien entendu, c'est des sources claires que je vous donne. Hannde ko kanko dogino yaarude France. Jooni o message ɗo, ko Fuuta o ɓuri concernude. Hannde ɓe doggude yawgol France parce que nane yewtere Mamadi Doumbouya nden, telen Kindiya. O wi'i on honɗum? O wi'i kanko himo souteni Mali fermement. C'est-à-dire, hay gooto ittataa ɓe e paa e fii soutenugol Mali. Fewndo ka o wowli ɗum, ministre makko de la défense on no e nder France. Kono non naɓi mo ton. Ko ɗum mi arata yewtugol on ɗo. Ɓawto ka force spéciale formete, ɓawto ka Alpha Condé landi, o président Tchad feƴƴinɗo wi'eteeɗo Idrissa Déby, woɓɓe ina mo Idrissa Delby. On faami? Ɓawto ka tawata ɓee ɗo faalama ko wi'etee kon fonds de déroulement en Afrique. Alpha Condé non, foppu no anndi fenaande makko nden no ɓuri biri e biyorongal. Kala ko memirɗaa taway no ŋaɗi. Alpha Condé ndaari taw ko honno heɓirta mbuuɗi à République de Guinée. O tawi ko yo addan on nawnaare ɓurnde wonde dangereux, nden no wi'ee Ebola. O gerdi e nden ɗon haa o ronki. Hiɗon anndi o addanno on nawnaaje catégorie ko hulɓiniiɗe e nder République de Guinée on. Fii ko wi'etee kon loni e ko nannditata e ɗum yo wallito mo heɓa mbuuɗi. Jooni non, hiɗon anndi ɓe wi'i deux capitaines waawataa doginde bateau. E wonde wa'i sena Guinéen ɓe ɓen, wasi Mamadi Doumbouya no ƴetta en otage. Wa'i tana Guinéen ɓe ɓen wasi no leydi ndi woni yaarde non, e rassemblement mo Mamadi Doumbouya jogiti on wanaa gooto. Ɓawto non ka wonotoɗen ɗon gokkun anndintinɗen ko feƴƴata kon ka nder palais nder ton. Ɓawto ka tawi kulol ngol Mamadi Doumbouya hulingol, o alaa ngol daɗude. Sabu na hannde so yii himo mooɓude, hay ka nder palais ton, fotooji yaltuɗi ɗin, haa hannde goɗɗo wonataa e nder palais, oya ko légitime, hara haa ka nder palais, hay ka toilette ji, ka soofetee ɗon takkitee, hara ko jogiiɗo finkaari darii. Mi neeɓi on yewtude wi'a on, Mamadi Doumbouya, hay so o yahay toilette, ko finkaari iwtirta ɓaawo makko haa o naata nder ton. Nde mo yalta, o haɓɓa pantalon makko on, hara hiɓe charge finkaari ndin, himo haɓɓa pantalon, c'est clair. Des images, tawata ko trois étages, parce que ɗo buy, haa hannde Allah waɗaali sabu, on heɓaali on poids ɗon naatugol e nder palais. On haynike ɓaawo palais kono on naataali nder ton. Donc, ɗum ɗon kay no tawa e wonugol des hommes forts. Tawata hannde e a waawi naatugol e nder palais walla naata e nder banque, annda ko honno ɗum woniri. Ka nder palais, dernier image holluɗi ɗin, nder ton nantondiraaka. Holli image ji buy no Mamadi Doumbouya woni yaltirde e no o woni naatirde. Jooni non, o wi'eteeɗo Idi Amin ko bandiijo hulɓiniiɗo kadi. Sabuna ndi leydi ɗoo ko yimɓe tato woni ndi bonnude. Haa nayo. Ko yimɓe tato haa nayo woni bonnude ndi leydi. Usmaani Gaawa. Ayi o wi'eteeɗo Mori Konde, ono duwa bebineede. Mi ara non yewtugol FNDC ko sabu honɗum. Sabuna hannde so yi Paykun Saare buy aray ɗo wowla haa ronka. Min den, min mi hajaaka e débat blogueur wi'ugol, blogueur kaari, kaari yo ar yewta waɗa débat fii la Guinée. Min mi naata e ɗum, min ni ko fake. Parce que aduna on, ko ya wawa hoore ma holla capacité ma on, fokkita, yaha yaadu ma. On faami ne? Dans ce sens, ka nder palais ton no yaadeede, kono faamondiraaka, parce que no woncondira. So min yaa yiltito ala e muraadu andu, so ɓe gerda e haa ɓe ronka, ɓe wowla ɓe ronka, parce que ɓe andi ala fus ko ɓe andanina. Ɓe wi andi fanki anday mo kala ko miiji. Donc, fewndo ɗo ni ɓe yimɓe tato ɗo, ɓe Gineeɓe ɓen duwama wattude yila e maɓɓe. Parce que ɓe no hulɓini kono wawata andude danger maɓɓe on. E neeɓi andude no woodi fooruɓe ka nder armée ton ɓuri Mamadi Doumbouya. Kono ko honto ɓe ɓurdi? Ko honɗum senndindiri Mamadi Doumbouya e Dadis Camara? Dadis Camara kanko hari kala ko o nani o wowlay. Mamadi Doumbouya non kanko so o nani taw ko yo deƴƴu parce que no hulɓini mo. Jooni non ɓe bandiiɓe tato ɗo, je vais vous dire là, hein. So yo vidéo min ni on Ousmane Gawal ko bandi Guinéen. Mi woɓɓe no inna Paykun Saare ti e malédique, e min non mi haalana on ɗo. Affaire gouvernement lagi non, si tawi ko mawɗo, walla sonnaajo, walla abonné jam mi investi yewtere tawata, e nde waalanaaki lan, na waawi lanndaade on pardon. Kono siga Ousmane Gawal le, mi lanndotaako ɓen pardon aduna. Parce que hannde, ñannde goo non mi ara e jaabagol. Min, mi geri ko mi geri, mi yahi kadi mi yiidi e ministre ɓe Alpha Condé ɓe mi haalanayno haala, tawi kadi ko yo ɓe signino ɓe feƴƴa. O anndi buy yahi lan ɗon anndaa lan. Ko ɗum si mi yii certaines personnes se flanquent ailleurs dire que min si mi nangi Paykun Saare, mi waɗay mo ɗum hara lan kirɗa ko mi jooɗi ɗo. Parce que wallahi, billahi, tallahi. Hara a yiyan tun, hara ko ɗum miijiɗa. Tu vas faire pipi dans ton pantalon sans arriver. Je te le dis, hein. Mais ɓe wi, sa hayni tun goɗɗo a anndaa mo, haray souvent, tu essaies de se lancer quoi sur la personne. Ko ɗum waɗi jooni, mi répondata piiji ɗin o yiiray tun alhaali no honkondira ton. Anndi no woodi otooje inneteeɗe alaka bon. Siga ɗen otooje no woodunoo ɓaawo ɗo quoi. Ko ɗum hatta mi jaɓa ga waɗugol classe ji certaines choses. Sinaa ɗum buyno ɗo no wowla fiyansi, ɓe yii lan ne, hara ɓe yiyan tun taw. Ils vont fermer leur gueule de. Ko mi woni Afrique, wonɗo Europe, si ari ndaara lan, haa ina, Paykun Saare ko ni, hino ngal payngal. La yuro Maître Amadou Bella. Sabu na min, na min le woni yeeso. Ko gikke teddungal. Ko lulle mo yaari ɗum, aduna makko on welay, fotay. Awa jama, hiɗen artude e nder Conakry. Senndi ton o vidéo ka tawata hannde kadi, en ñoƴƴanay CNRD on haa ka tawata hannde. Poids an on no ɓuri teleeji Lagine ɗin fow. Ka tawata journaliste fow no janngi, no wowla porto, no waɗa birdi birdire. Ɓe taw c'est plus fort. Haray non, yimɓe tato no jooɗii bonnugol ndi leydi. Ko ɗun waɗi si mi wi'i Usmaani Gaawal o ko bandi Gine. E ko sens mawɗo woni ko mi haali. Si a ndaarii jikku bandi Gine, a ndaarii jikku Usmaani Gaawal on, a taway ko gootum. Ko bandi Gine. Parce que bandi Gine, foppu si innaama ko bandi Gine, haray enen ɗoo fow hay si welataa en kono ɗen anndi ko honɗun ɓe nannditi. Jooni non ka hakkille maa, ndaaraa bandi Ginere wonde T5 walla wonde centre météo. Mo yi'i o, c'est mon bébé, c'est mon amour. Ey no jikku bandi Gine o. A wonde ɗoo bandi Gine nden ñande sikka ko neene gooto ko onon o wowlani haalaaji moƴƴuɗi o mowle. Alaa ko gerantaama. Haa sonseeji ɗon o yi'i ɓurɗo ma. He, sa yi'i mo ça va? Ko neene ma tawa o fuɗɗorta. O arta ka baaben ma. E, wi'ana enen wonduno hanki. Oya ma, non, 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 min mi anndaa ma, honto mi anndu ma, je te connais pas. Sa wowli pulaar, o wowla français. Sa wowli français, o wowla soso. Ayi, donc, Ousmane Gawal ko bandi Guinée. C'est dans ce sens-là que je donne cette terme. Min ni mo, si min ni on ko bandi Guinée, annde ko ɗon o woni. Parce que sa ndaari ko wonno ko wolde tan ko woni ka UFDG. E hannde fii mo tanɗini cewkoy mo ka CNRD. Ah, ko bandi Guinée. Donc c'est clair. Jooni non bandi Guinée bonnay leydi. Awa yimɓe tato no Lagine ɗo. Ɓe gera yaa Lagine huɓɓa. Bien entendu, Idi Amin, Usmaani Gawal, Mori Konde. Oy ɓe yimɓe ɗo ko naafiqiiɓe tawɓe wondaa hay e gooto. Ko haaju maɓɓe on woni ko ɓe jokki. Ɓe yiɗaa Mamadi Doumbouya, ɓe yiɗaa opposition. Kamɓe kala mo ɓe yi'i ko on ɓe wonani. Jooni non ɓe ɗo ko honno gerdeten fii recadrugol ɓe? Déjà Doumbouya ka o woni ɗo, ko yimɓe wallayɓe mo o faalaa. Kono enen non en wallataa mo, parce que en anndi neɗɗo on o alaa konngol, ko o fenaandeejo. Jooni si neɗɗo fenay, o heɓataa gikke, o heɓataa kadi walloowo mo. Annde waɗuno mo alerte, innuɗen mo, "Ah, Mamadi, e meɗen ɓaawo ma. Kono a ardinay hakkilde, anndaa ko haa e saa'i men okku ma." Ko honɗun enen Guinée fof okkuɗen, parce que Mamadi Doumbouya taw anndaa gere on fuɗɗoto goy. Yo habbo o waɗa 15 mois ka pouvoir ɗo waɗi taw lebbi 10. Ko lebbi 10 o waɗi, ko 15 mois woni ko o okka. Ay si ɗin timmi, o annday Lagine ɗo, o ɓuraa hay gooto. O hulɓintaa kadi hay gooto, parce que nini ko kanko wuli. Ko kanko ɗaɓɓi armu no jogii. Ko kanko sikki no mari puissance e power. Jooni non ɗen arde yewten fii ko yaltini o bandijo ɗo. Ɓe wi'i, hay darnuɗaa suudu, waɗɗaa étage, pentirɗaa, waɗɗaa daleti, waɗɗaa ko duwaa kon nder ton fof, si ko ñaame alaa nder ton, goɗɗo jottaako. Sabuna ko suudu darey woo, labaa woo, si goɗɗum alaa nder ton, wonɓe ton ɓen yaltay. Musidɓe, ministre de la Défense on, o yaari France. Ko ɗum non naɓi mo France. He, ko ɗum e, sa innama ka français jo, anndu haray ko ga. Jooni non, ko ɗum naɓi on Idi Amin jo France ɗon. Tanka Mamadi Doumbouya yalti. On faamine? Mo ton, parce que taw Mamadi Doumbouya hoolaaki accugol Idi Amin ka nder capitale, yaha Kindiya. Jooni dans ce sens, Idi Amin fewndo ɗo o hewti France. Eyno non o hewtini mo ton kon. O waray mo tori Français ɓen waɗugol base militaire nokkel ɗiɗi e nder Lagine. Déjà tan Alpha Condé mi wanno on alerte. On base militaire non, mo ɓe faalaa waɗde on, arono on wo ko e nder Labe. Fii honɗun e nder Labe? Voilà. Parce que Guinée ɓe no duwa faamude, fewndo ɗo nini ni, yo on anndu wanaa Cellou Dalein monanaa. Ko leñol Pullo Fuuta. Ñande goo, hiɗon anndi Alpha Condé prononce no e conférence, o elminay nde juulirde wonde ka takko aéroport. Jaraa miɗo wowla on sujet fewndo ɗo, parce que ara haa ka tawata buy yaltinoyay ɗum. Alpha Condé wi'i taw valiɓe ɓen ka nder capitale, ko maa ɓe itta. Buumiiɓe ɓen woni sonnaaɓe, woni nannditayɓe ɗum e tenta tuuboy en, E Alpha Condé faalano waɗugol on lutte. E nder ɗum ɗon non, si fokkiti, haray Guinée ara e heɓugol problème, parce que CNRD hoore mum ɓe waɗay faux attaque ji, ɓe wara yimɓe, soi-disant ko ɓe ɗa woni waɗde ɗum. O yiɗe balɗe ɗo maccuɗo ɓaleejo no yayten en Fuuta ton no hollira misiddeeji e ko nanitata e ɗum no wola birdi birdire. Jooni non jaman ko yo faamu Mamadi Doumbouya o ɗo ko hewtiri ɓaawo makko kon ko diviser pour régner. Jooni non Idi Amin hewti France. Ko hewtini mo ɗon e wi'ugol yo France walluɓe ɓe heɓa base militaire Labe e Sigiri. Jooni non Français ɓe jaɓiray ka huunde wootere, Labe on ɓe ronka jaɓude, kono Sigiri ɓe jaɓay waɗugol base militaire ɗon. Je veux dire pourquoi? Ko ɗum anndirta, e min yomɓe ko layi fuu ɓe ko bulawɓe siga mum alaa, catégoriquement, hay calcul ɓe alaa. Jooni si tawi Lagine, ko yo dogu yaara France, fii yo France walluɓe. Jooni non wano wonnooɓe hekkude ɗo ɓe Lagine ko pays indépendant et souverain. Honto no woni? Honto no ɗum? Donc, mo inni mo Porto lammitta, innu pay kusare wi o fenay. Honto hannde ɓaleejo laamitay Portojo alaa ɓaawo makko? Hiɗa waawi wonde a respectata conviction ji maɓɓe ɗin. Kono non sa a laamoto ɗo, a wonay ɓaawo maɓɓe. Donc c'est clair et net. Telen non Sigiri, kanko Idi Amin, ko tori taw ko ɓe jonnu mo mbuuɗi, o waɗa construction. Jon non ko fenaande non. Awa ko ɗon non min Idi Amin, ko ɗon mi baaroyta ma. Parce que a faamaali. Mi haalana ma ɗo non. Parce que aɗa anndi fen ɗo ni ɗo ndaarude la. Ko secret mon kadi mo woni yaltinde ɗo. Dans ce sens, ɗin mbuuɗi ɗi yahata toregol ɗon fii waɗugol construction de base militaire. Ɗa sikkude Français ɓen ko commerçant pullo Fuuta ne? Ɗa sikkude Français ko commerçant pullo Fuuta? Aduna on ka satti ɗo. Ko Français jo hombo ƴettata mbuuɗi jonno yo darnon e buruure base militaire? Ça ne marche pas. Voilà dans ces causes. Porto ɓen taw si ari taw propose ko sika ɗin trajet ji, ko ɓe wiyata ma kamɓe ko 70 en 30. Bien entendu, ko ɗum taw yaa ton taw signe. So signe ɗum ɗon kadi, na onon kadi ɓe jonnata. Porto ɓe jon ɓe ɓino hakkilgoy. Anndi, si min ni on o soori Gine ko layi fuu ɓe. Ɓe sikkay ko sama kala mi woni. Ndaare depuis 2010 addi fewndo ɗo. Tous les bases militaires français, ɓe darnata kuurude ko conteneur ji ɓe addata ɓe joɗɗina. Anndi min on Idi Amin o ko bulawjo, si goɗɗo ɓawli haa nanndi e keroolu, anndu haray hakkil alaa. Ɓe dekkino beere haa jooni ɓe anndaay ko ɓe faala. Ɗo sikkude France ara jonna on mbuuɗi darnon cuuɗi nen wi'on ko base militaire français, ça c'est fini. Aujourd'hui, quant aux Français, si ɓe aray waɗugol base e leydi, ko conteneur ji ɓe addata ɓe joɗɗina. Naa de wi'ugol jama on aray ɗo darna waɗa ɗi piiji ɗo. So jonni ɓe terrain on, ko conteneur ji ɓe woni addude ɓe joɗɗina ɗon. Ɗin conteneur ji goɗɗi no mari danɗe, tuma ɓe faala kadi déplaçade o, ɓe déplaçoto ɓe yaha. C'est très clair. Donc si a sikki a yahay sila ɗum France ko fenaande. Jooni ɗon anndi ton kadi, Mali e France ko waddi kon. Ɗon anndi ambassade on ɗon no raɗa, France 24 kadi autorisé aka e nder Mali. Si ɓe jonnama ni base ɗon, parce que ɗon anndi ni ɓe mari base ji nokkeeli ɗiɗi, ɓe mari ko wiyetee ɗon Niger e nokkeeli gono ton no wiyee Tchad. Français ɓe no jogiti ɗin base ɗon. O yino ɗon fof ko ɓe raɗa kon, ɓe attaque e Burkina. Jooni si ɓe jonnama base la Guinée, o yi ka on ko arata ka ɓe jaɓay, mais ko Idi Amin sikkata kon, on mbuuɗi ko faalaɗaa, awa a hendoytaako. Miɗo anndi non hiɗa ton ni, hiɗa négociide fii yo ɗum ɗon laatu. Ko beppale. Sa sikki ɓe jonnete pippiiru, ko fenaande fus. A hendotaako pippiiru si ɗa faala artu. A wolotaako non parce que déjà, on a remonté l'information. Si l'écoute, mais remonté information ji ɗin, annde ɗon ko aroyta ɗon, ko ɗon tawata Cellou Dalein feƴƴino ɗon. Awa ko ɗon annda ton valeur président Cellou Dalein au niveau international. Hannde jamaa ko fuufala fuujo, mi nani no wiya Eli Kamano. Eli Kamano hay ɓe kidnappii mo entre Cosa Matoto, o fesi. Y a des images, hein. Ay ɓe arrêti Eli Kamano, ɓe naɓi mo ka nder prison. O wulli gonɗi ɗi yalti. Hannde ko woni hekkude ɗo wiya jamaa on, si j'étais à la place de Cellou Dalein, je vais répondre à l'appel de Kiev. Anndi, no yurmi, ça fait pitié de voir aujourd'hui. Certains individus mal intentionnés qui se lèvent simplement, si tu ne vas jamais être, tu ne peux pas être à la place de Cellou Dalein durant toute ta vie. Waawataa wonde. Eli Kamano, on doit te mettre à ta place. Parce que hannde, si vous voulez quelques monnaies, si ɓe faalaa cewɗi, ko ɓe artun ɓe wowla fii Cellou Dalein. Anndi ko komooji laami. Hin sa yande Eli Kamano no sorto no ina si j'étais à la place de Cellou Dalein. Durant toute ta vie. Taw, an mi haalanii ma ko mo, hay Ibuliisa faalaa kam. Ay neɗɗo, si tawi hay Ibuliisa faalaa kama, Eli Kamano a fait des albums. Il n'a jamais ramassé un trophée national ou inter, hay national, n'a non fait international. Même Takana Zion, l'handicapé là, il a gagné des trophées. Mais Eli Kamano n'a jamais gagné de trophée national d'abord, ni international. Il a combien d'albums? Il a combien d'albums? Donc, ayo tawi ɗum marchal, anndi ko yimɓe on no wiyetee, y avait un opposant forestier là, qui était décédé, temps de Dadis Camara, j'ai oublié son nom seulement. Ni, ndaara jooni tawa o rege mande ɗo kay no wiya wo si j'étais à la place de Cellou Dalein. Eli Kamano, tu peux aller te présenter à la justice. Hiɗa anndi hiɗa mari plein problème ji ton. Hiɗa ina ɗo si j'étais à la place de Cellou Dalein. Vous pensez que votre manipulation qui était passée par arrière, ça va marcher maintenant? Marchataa de, ɗum lanniino. Hannde kadi Cellou Dalein ne va pas dans les voies de l'ennemi. Nous sommes là, on vous observe et on va prendre note. Ça soit clair. Hannde sago maɓɓe ɗum, ko yo Cellou Dalein doginu, naɓe Lagine. Nange, humilié, hersiné, naɓe maison centrale. Ko ɗum wonno vision mon on. On a compris. E men wi'i kadi, ah, Jean-Marie Doré. Fow no anndi. Eli Kamano e Jean-Marie Doré no nanndita jikku. O ine, c'est de même racaille, même catégorie. Dans ce sens, sago maɓɓe ko welaynooɓe, ko yo Cellou Dalein innu wala, mi yahay mi nooto. O yaha nooto ka loi alaa, ka justice alaa. O yaha o nooto waɗa ton honɗum? Hay huunde alaa ko o nootonoo. Donc, hari vision maɓɓe on ko yo Cellou Dalein nooto, o nange, o soke, o hersine e hoore tooñe. Ndaare Air Guinée ko ɓe woni mo tooñirde ɗo. Ko ɗum waɗi, hanki mi wi'i, kala wonɗo Amérique, marɗo sabu waɗugol président Cellou Dalein yiida, hay si tawi ko o ministre jo mo dingirawi, wonɗo gouvernude ton, hara ko ɓe yiidu tout, c'est très important. Parce que hannde, na yo jooɗo e naatugol e nder saalji, e waɗugol tun meetingji, waɗa birdi birdire, en wallinay ɗum. E innugol Cellou laamike. Jooni, en waɗii ɗum duuɓi duuɓi, en nganndi o stratégie ɗon no mari sens, kono ko ɓuri on ɗon faala ɗen. Hannde ka fewnduɗen ɗo, objectif men on no doit wonde serein et sec. Annditen en duwaaka wonde échec. Tertoɗen yima ama. Jokken huunde on ɗum. Huunde objectif tawɗo, c'est bien déterminé. Si président Cellou Dalein immike ɗo yahi haa États-Unis, ta o feƴƴu Amérique, o yiidaali e cadre jo. Bien entendu, chers Guinéens, chers compatriotes, wata on minimise ko feƴƴata kon. Hanki, on a suivi aujourd'hui matin, et les Fim FM avec Espace FM. Min ni on ɗi radiooji ɗo, ko radiooji gouvernement. C'est des télévisions gouvernement. Hannde ɗo yo ɓe wowlu, ɓe commande ko président Cellou Dalein yahi kon au niveau États-Unis, ko ɓe wi'uno o Kiev no habbi mo. Kanko Lamine Guirassy, fewndo ɗo ni, si lannditaama ko waɗa fop, a tawa crime ji ɗi o waɗi Lagine ɗin, c'est catégoriquement numéro 100. Parce que alaa ka o sortora, tawata fewndo ɗo hay ko woni ko yoɓude ɗon fof mo anndi kon no woniri. Koko tawata État no jonni mo ko bien de l'État o jogiti. Mo inna ɗon, si Cellou Dalein, il doit répondre à la Kiev, et voilà, on a ramené la plainte. Vous voyez, parce que je sais bien, on a mis en communication sur place, mais oui, président Cellou Dalein hannde kadi, wata o jaɓu, wata o jaɓu yawgol Espace FM. Depuis un jour waɗi, mais des réactions Espace FM, mais ça ne nous concerne pas, c'est pas notre affaire. On peut faire de télévision, on peut faire de tout, on peut envoyer des journalistes mieux formés que vous, plus forts que vous. Donc, allez vous faire foutre, Espace FM. Donc, tire là, hein, parce que je vois votre truc là, dire que voilà. Donc, si vous connaissez Cellou Dalein, on y tourne. Cellou Dalein, c'est pas Jean-Marie Doré, Cellou Dalein, c'est pas Sidya Touré. Cellou Dalein, c'est pas les gens que vous pensez. Cellou Dalein a ses propres militants, a ses propres partenaires. Ah, jooni non. E kamɓe tigi ka journaliste ɓe no jooɗi to no inna, no gasa nde Cellou Dalein no arta, ko lobby international addata mo, no gasa nde Cellou Dalein no arta, o ardora e communauté internationale. Tout ça, c'est des faux débats. Wowlee ko woni kon ka nder leydi. Jamais, plus jamais, hiɗa yi'a journaliste jo Guinée hino osa wowlugol ko Mamadi Doumbouya woni ko waɗde. Parce que non, o suusata. Mais quand ça s'agit de Cellou Dalein, vous vous rajoutez, ah, Cellou Dalein a dit ça. Hiɗon suusi haalangol Mamadi Doumbouya ko woni ko waɗde moƴƴa. Quel journaliste ose de le dire? Hay gooto e mon. Parce que ko ɗum waɗi, ko on fenaandeeɓe. Ko on fenaandeeɓe. Hi? Ko on yimɓe tawɓe on wolta goonga. Hiɗon haɓɓiti kadi on wona e top. Nana no ɓeyda. Nous sommes les premiers médias en Guinée. Il faut qu'on peut parler les derniers médias plus fort que vous. Donc, ça ne fait que des polyvalents, quoi, en fait. Vous n'êtes que des vauriens. Chers Guinéens, chers compatriotes, wonirɓe Amérique ɓen, jouer effort ji njanɗuɗi, effort ji tawɗi, e hiɗon waawi lan anndi mobilisagol e nder salle ji, waɗa événement ji, voilà. Mais ko ɗum woni très important, ko tawata no woni kon plus fort. Hannde onon woɓɓe ɗon ɓe fop, son immike, on jonnindiri juuɗe. On inni, a, yo men waɗu procédure ta président Cellou Dalein iw e nder Amérique ɗo, meɗen mari relation. Déjà hino ɗon mo dingirawi. Tawata musiɓɓe makko no tawa e bureau fédéral UFDG wonɗon Washington walla New York ton. Donc, on no yaw yiidon e makko, organise on haa moƴƴa. Président Cellou Dalein e makko yiida, ɓe waɗa kaydi, ɓe signa goɗɗum. Yaltine ka média ji, he. Onon hutoto ɗo les médias internationaux. Mais Alpha Condé paye des médias internationaux. Fii yo ɓe wowlan mo fenaande ko tawata alaa e nder la Guinée. Vous voyez, c'est quelque chose qui est clair. Donc, annditee ɗum ɗon, ko huunde ɗon nde duwa ɗon waɗde, ko devoir mon. So on néglige, on néglige bonheur mon. Si Cellou Dalein jindi e nder aduna on fof, kala leydi ndi o yahi, ɓen wonɓe ɗon, ɓaade min mi anndaa e kon no représente ɗum. Si tawi a woni e leydi, a gollidaali e laamu, tawata si a heɓi problème, a yahi police, a anndaa seefujo, haray nafa alaa ka wonɗaa ɗo. Parce que mi annda si goɗɗo nanngaama ɗo, si lan faala ma yaltinde, mi nodda e ɗo ɓe yaltine direct. Sa woni e leydi, a naɓidaa e lanɗo, a naɓidaa e police, a naɓidaa e gendarme, a naɓidaa e jooma jawdi, a naɓidaa e siga payku saare, haray nafa ko wonanɗaa ɗo. Haray nafa, haray tu es vaurien. Haray tu n'es rien. Donc, il faut que jama on suusa kan goonga ɗon. Waɗe letterji mon ɗin, naɓano ɓe Maison Blanche. Wi on tigi lanɗo mon on ari ɗo, haray ɗo faala yo jooɗodo e lanɗo leydi ndin, ɓe waɗa kaydi. Négligez pas. Faut pas négliger. Donc, si ɗum ɗo waɗi, radioji national yaltinay, téléji national yaltinay, ka tawata c'est très clair, quelque chose qui est franc, tawata na yo néglige. Donc, hiɗon halfina ɗum ɗon, kala wonirɗo Amérique ton. So on jooɗike ɗon non, e naatugol e yuragol yimɓe, e waɗugol jokkere enɗam, jokke ɗum. Menen ɗo ko men tori on, ko yo laaɓ pos. Ɗum ɗon on, ta gooto sikku ɗum ko samakala. Ko huunde wonde no laaɓi pos. Min mi on kadi, o blogueur birdi birdi fof ɓe fankay ɗo. Ka fokkiti ɗo. Hannde kadi sa haɓɓa tuuba a jotta ka Facebook ɗo. Hannde kadi si tu n'es pas vrai là. Ah, hay 200 personnes ndaartama goy. Hannde kadi si tu n'es pas bien informé là, on va te faire taire. Parce que à partir de maintenant, en ndaarata yi feleke feleke on. Wasa on, en ndaarata ɗum. Si tu n'es pas original, si tu ne parles pas les vraies sources là, sauf que nous les Guinéens, on n'a pas de temps pour te regarder de. Ah, ɗum ɗon hay si ka hombo tigi de. Si ɗum gasi, musidɓe on ɓela ndaarude telen ka FNDC, ko ɗo mi interpellata kanko Mori Konde, himo fokkiti ka Foninke Menge. Jooni non Foninke Menge o ɗo, e ko neɗɗo mo duwaɗen yewtude fii muuɗum. Anndintinne mo, parce que lan anndi m'écoute attentivement. E ko mi waɗata ɓe kon kadi alerte, min mi soowi koy activiste ɓe busi e nder la Guinée. Min naɓe si on yaltaali ka mon ɓe aray ɓe nannga on. E hannde hannde, ko mi toroto kanko Foninke Menge ta o jaɓu dialogue wona entre makko e CNRD. Ko huunde tawoore so o waɗi, kanko ba, Kondino Ba, Ibrahima Diallo Ba, e Jenny Alpha fop, ta on jaɓu sama kala wona hakkunde mon e CNRD. Ta on jaɓu de, premier défaite mo heɓoton on, ko si ɓe noddi on, ɓe inni on ar échange on fii o manifestation mo fokkintinɗon. So waɗi, haray ko tawoto ɓe wayi on nettoyugol. Pourquoi? Parce que ko ɗum ɓe wiya. Jooni non mi yii Mori Konde no yaltini ɗo pitakuru mo wiya, moi je vais tout faire les médiatiser, je vais essayer de rencontrer avec le cadre de FNDC. Ta on jaɓu ɗum de. D'ailleurs, je rappelle ici, Ibrahima Diallo, Foninke Menge e nannditayɓe ɓen no wayla wonande seede. Kanko e honno wiyetee, le chef d'état-major de l'armée, Koulibaly, e honno wiyetee, e l'autre là, le haut commandement de la gendarmerie, Bala Samoura. Ɓe noddi on, ɓe menasi on. Ɓe noddi on, ɓe naadi on e nder birooji, ɓe menasi on, kanko Foninke Menge ñande o yalti on no gasa o haala e fii muɗum. Si tawi non ɓe noddi on, ɓe menasi on, ɓe waɗani on ton piiji goo on jaɓaali, si ɓe noddi on wi'i on jooɗoto, ta on jaɓu de. Si on jaɓi, si on jaɓi, haray c'est fini pour vous. Parce que c'est là, ils vont prendre ça, médiatiser, soi-disant vous êtes tombés d'accord, vous êtes comme ça, vous êtes comme ça. Ta on jaɓu ɗum few. Ta on jaɓu ɗum sama kala e soobee. CNRD on, hannde kadi kala annduɗo opposoto e maɓɓe, wata jaɓu sama kala wona hakkunde mon. Ko tawata kala ka yiɗuɗon ko yeux fermés. Ay min mi haalanii Mamadi Doumbouya haa yo ittu ngal ɓalewal makko, o annda leeron yoni. Parce que o, himo feŋi tun ngal ɓalewal makko, o sutaaki yeeso makko. On ko bunɗo non goy. Kayɗa huɗa ɗo no fani lunette ɓalewi. Min non ko mi faala, ko yo wowla Mamadi Doumbouya yo ittu ngi lunette ɓale makko. O ndaara montor makko on, o annda leer makko on yoni. Il est l'heure. Il doit comprendre dès maintenant, il est l'heure. Si tawi non o ƴetti ngil kinil makko ɗon, e ngil lunette makko ɗon o fali, mo yaa ƴollino, ko yiɗa ndi o ndi yaa ƴollino, ittude ngal lunette wal ma nan ndaara honto aduna on fewndi. Parce que Guinéenɓe ɓen haalaniino ma leer yonii de. Leer ma on yonii dégagagol. Leer ma on yonii dégagagol. Ay non a hoolaaki. Jooɗo ɗon. Ƴettu ngal lunette wal ma faamina hay imaamu ɓen a hulɓinay. Faamina la Guinée fof a hulɓinay. Donc, je vous demande de partager cette vidéo au maximum possible, à votre capacité. Chers Guinéens, chers compatriotes, yo on anndu piiji fokkuti ɗin ka leydi men, ko e jama on anndu tampere njanɗunde kay no arde. Heege e lettaare. Honto no wonɗen fokkitirde? En aray ka o ministre de la commerce. Jama, ɓe wi'i, waɗede ministre de la commerce haala e fuy ko fenaande. E ɓe formuno ko wiyetee kon chambre de commerce. Min ni on chambre de commerce men nettoyay mo. Ɓe ƴetti ton alajiiɓe, ɓe kidnappi hay commerçant ɓe. Fewndo ɗo ni, ko honɗum woni feƴƴude ka ministre de la commerce? Hiɗen artude ɗon non, anndintinnen jamaa on, tampere e lettaare no arande la Guinée fewndo ɗo ni. Bien entendu, telen ka ministre de la commerce on, Mamadi Doumbouya wi'ino nebba, maaro, sukkar, ko yo ɗuyto. Wo ka port hiɓe perdude. Awa jama, ko enen Pullo Fuuta welni la Guinée. À bon entendeur salut. Ko Pullo Fuuta o yawitaaɗo, sikkuɗo kañum fuy gaynataa, hara ko kañum woni fii ndi leydi. Ko enen ɓe yawi, enen ɓe jaasini, enen ɓe itti teddungal e hoore muuɗum, ɓe haɓɓiti kadi ko maa ɓe bonna fii meɗen. Pullo Fuuta yawitike hoore maa, sikkuɗaa fuu sa gaynata. Kono ka laaɓoyaa tawɗaa ina gayna, ta jaɓu hannde kadi yawiteede. Awa ɓe ƴettuno wayneteeɓe Ceerno Mammadu toon, ɓe waɗi to o ka ministre de, o ko chambre de commerce. Ok. Jooni maaro ɓeydike, sukkar ɓeydike, essence ɓeydike. Hi ɓe ittay ministre on ɓe watta goɗɗo. Parce que menen, meɗen décidi kala marɗo goɗɗum. Kala faalaaɗo waɗde goɗɗum e nder République Guinée, so a ƴetti pippiru ma a naadi fii ko tawata ko fii wallugol Mamadi Doumbouya, Allah bonnay fii ɗum ɗon. Allah lancitay fii ɗum, Allah bonna ɗum tawata doole heɓata. Crise on non la Guinée, o alaa iwde de. Ko wiyetee kon crise, tampere fokkutunde nden ka nder leydi, naa ka capital tun nde arti, ko à l'intérieur du pays. Kanko non Mamadi Doumbouya, o alaa feccere feere ittugol on crise. O waawata, hay o eti, o gaynata. Sabuna o alaa nden feere waɗugol ɗum. Sikkugol koye innu koye ma ɗon no mari mbuuɗi. Ko beppale. Ils n'ont rien. Parce que a yiyata hannde patron jo Lagine jogitiiɗo Ferrari. A yiyata hannde patron jo Lagine jogitiiɗo Bugatti. A yiyata hannde patron jo Lagine tawoowo mo mari otooje jarooje 10 millions francs e euro. 10 millions euro, hombo e mo mari? Donc, so sikki koye patron oy arowoy ɗon naata ka palais ɗon no jogii saaku oy no waɗa figu faguure hara ko beppale. Ko zéro. C'est des simples pauvres. An naafiqi. Ko naafiqiiɓe tun fenooɓe. Sa sikki non Dumbuya ɓe wallete, jooɗoyɗoɗaa nde ɓe haɓɓe aray ɓe bonnoyna, ha, on t'avait dit, hein, on t'avait dit. Ko ɗum ɓe wowlanta ma kadi, ko on t'avait dit. Donc, ça ne sert à rien. Donc, jooni non, e commerçant pullo Fuuta yawanooɗo on yawita. Hannde a yii nafa ma e respectugol ma ka hoore leydi Lagine, ɓe yiɗi, ɓe añi. E commerçant ɓe fulɓe ɓen welnunoo leydi ndin. Ko enen ka début torondirɗen, jeejindirɗen. Wiɗen awa, a yimɓe men ɓe yaltii ka kaso. Haray ko yen wakkilu leydi ndin hoya, ɓutta, deƴƴa. Ay non tawi jonna ɗum ɓe faalaa, en waylitii paɗe. Few, haray kala commerçant jo marɗo ton golle, ko toriɗen mo, jeejuɗen mo taw jaɓu pippiru makko naata nder ton. E jooni non, kala ka wontira e nder Lagine, en aray andintingol e fii ko woni kon arde fewndo ɗo. E piiji buy ɓe faalete argol tooñiray. Sabuna si ɓe aroyi hannde divisugol e nder Fuuta, ko ɗo haaju maɓɓe ɓurata bonde. E honno no ɓe woni divisirgol nder Fuuta? Haa ni ko Alpha Condé fokkintinnoo kon, Mamadi Doumbouya e clan makko on waaway puusude ɗum. Parce que ay tun ɓe anndi ɓe moƴƴintaa, ko maa ɓe bonna. Jooni non ka bonnere ɗon, ko jamaa on anndu hannde kadi, kala ko ɓe faalaa bonnude ɗon, en acciday ɓe e muuɗum, sabuna jamaa on wonaali sempre dartanagol ko jeyi kon. Parce que hannde tout simplement, hiɗon duwa immaade daranoo biyenji mon ɗin. Ko ɗum waɗi hannde kadi mi wi'i, manjallaji on accay woni e nder Lagine. Kala dariiɗo haa suudu mum bonna, wi'i kañum, haray julɓe Alla ɓen, ko yo wallito lan. Men wallitotaako. Ça, c'est clair et net. Sa darike a feetaa haa ngaka, maccuɗo ari ƴetti bulldozer wa liɓi suudu ma, wa sutii mo. Fuu sa bonnaama a wi'aama. Sa fuɗɗike ɗon wi'ugol, haray e ko fii Alla jamaa yo wallito men. A neeɓay ɗon, hakkunde Alla men watta. Sabuna onon ɗo fof, gooto majjaaka ka Usmaani Gaawal en. Hay gooto e men goy, kala mo haaju mum yani ɗo yaha ka biro makko. Ko anndirtaa ɓe liɓanteeɓe cuuɗi no foofi. Hi? Hannde ɗo waawi ƴettugol ɗo, anndi, he, Gine waaway plan. Gine ko maa waawon plan. Ay no ɓe fuɗɗori liɓigol ni ɗi cuuɗi. On organisay haa moƴƴa. Wi'on ɗon nodditi Usmaani Gaawal ɗon faalaa mo honorude Maamun ka Maison des Jeunes. Ay ɗon anndi si sukaaɓe ɓen dartori ɓaawo. Hi? Beebi non mo vrai vrai. Kono anndi Lagine on suusataa ɗum. Ene so on suusataa ɗum, on heɓay problème. Hannde nini ni, hannde nini ni, mo cuuɗi ɗin fokkitiraa ni liɓegol Maamun. Ɗo no innugol Usmaani Gaawal, vraiment, min weltanike ma. Yo domaine de l'État ji ɗin hotto, kono meɗen invite ma, yaa aru ka Maison des Jeunes ɗo. Woolanaa men ko sabu honɗum cuuɗi wonaa liɓeede. Accu haa o ara. Haa o ara, haa o naata, kanko e délégation makko on fof. On faami? O jooɗo. Wi'on, ok. Ko an woni Usmaani Gaawal, o inna hii. Ka o fuɗɗi ɗon yewtugol nanngol baafe ɗen fof. Hakkunde Alla koye gardien ɗon fof, ko ɗiɗo tato ɓe wallinta ɗon. Ka tawata o, ɓe anndi o nanngi Usmaani Gaawal o, on beebinay mo haa itti nden ñannde suudu liɓetaake. Kono ay tun on suusataa ɗum. On waawataa ñannde goo, y a une petite histoire qui dit, kanko Seeku Tuure o winnduno wargol mawɓe ɓe Maamun. Ɓe jasi, ɓe jasi haa ɓe gayni. Ngayka ɓe weƴƴiti ɗon haa moƴƴi, ɓe ƴetti jullere ɓe waɗi ɗon, ɓen yo Seeku Tuure jooɗo. Seeku Tuure jaɓaali jooɗagol ɗon. Ko on suma yahi Algérie, wo ɓe empoisonné mo ton, o maayi. Donc, e waaway ɗin planji. Hannde so on ndaari, anngal needi, ko fokkiti kon Lagine ɗi lekkolji e bewre. Ndaare ɗo haaju musiɗɗo am umbela ndaarude. Lagine no hawni. Préfet! Préfet! Ɓen non no Bandiw oy, bandiw oy. Très clair. Je vais vous dire ça. Hannde si a faala anndude juwe ɓurkoy koy bonde, ɓiɓɓe ministre ɓe ɓen. Ko ɓen yahata e nder boîte de nuit, ƴetta VIP ɓurɗo on seerude. Ay min yo préfet no waɗa ɗum ɗo. Mi jaari mi tawi Lagine yurmi. Dare ɗo ajo nani, hey. On va t'aider. Il dit de laisser demain. J'ai dit, on va l'aider tout de suite. Hey, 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 golle préfet. Ɓe non acci jiidira bandi ko ɓe wondi kon. Ka cuuɗi maɓɓe ton, hiɓe lanndoo paykun kun tina pa hon. Fii tun mo waɗi siga ngol pembol ɗo. Siga tun mo waɗi ɗum ɗo ni. Sukkundu makko naturel. Lagine. Hay tan Alpha Condé. Jama. Tawa goɗɗo no fembi pembol ngol o yiɗi o maase. Fii tun ka préfet. Yaa ko wa faamo fap, fap. Illa ille malediki. Ko yi'ata ko Lagine, a waawataa yiide ɗum hay nokku. Hakkunde e Allah. Regardez cela. Hey. Hey. Non. Eh, petit. Hey. Monsieur le préfet, vous voyez ça, la même chose, d'abord. Ça, c'est le futur ministre de l'État. Le gouverneur, le préfet. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Eh, Guinée. Non, la Guinée, vous avez votre indépendance. Hey. Et oh, les futurs là. Eh, c'est pas ça. Il faut continuer pour les gars arriver. Eh, c'est non. Non. C'est non. Oh non, on heɓi bakko. Bakko on heɓi. Jama, si koni. Haray colonisation on no fokkiti. Musiɓɓe, en ndaari en tawi Guinée wata gollude kono no waawi wujjude. Hannde ko mi yii kon, mi tawi no ngal. On anndi ɓe neeɓina wi'ude, Sinuwaajo jinduɗo e aduna Allah fof o wujjaaka. O ari Madina Bordeaux, ay ɓe wujji mo, o wuuɗi. O wi'i, "E Guinée en," o wowli français de laaɓude pos. O jindi e continent ji bus, ay o ari Afrique ɗo, o jindi nokkeeli bus. O wujjaaka. O ƴetti téléphone makko, o mbuuɗi, o waɗiri ka jiifaaji ɓaawo. O ari haa Madina Bordeaux. Ɓe keppiti jiifa on, ɓe ƴetti mbuɗɗin. Sinuwaajo on ndaari tawi way, Guinée no waawi wujjude. E usine farine kadi, Guinée jo wujji haa e jooma usine on reconnu si mo waawi wujjude. Ko so yii tun no fati si firta ɗum ɗon. Mi holla on ɗo, he, kono o élève Guinée kadi gollaaki. Jama, Guinée no mari solution de. Ndaare ɗo hay, wo ko waɗo ɓen bakk ni. Jama, o moƴƴini paɗal haa o gayni. Ono mari solution de. O ƴetti paɗal ngal, o seeki ngal haa o gayni, o naati téléphone on nder ton. Ɗum ɗo fof ko fii no o kopiyora. Ah, ah. Hey. Ɓee ɗo fof ko ɗum waɗi. Regardez ça. Non, onon, hey. Ndaare yaaji. Ɓe windi kaydiiji haa ɓe gayni, ɓe naati ka nder paɗe ɓe ño'i. No min ni on, he, telen kankan ɗo ɓe janngata, janngata. Janngoowo hannde normal e nder Lagine, henndo kaydiri normal ko Pullo Fuuta. Ko lutti kon fof ko wujja wuura. Ko ɗum kala ka ɓe diriji ko ni yaata. Maninka on, ɓe janngata. Alaa e nokku ka ndaarata tawa ɓe mari diplôme normal. Ndaare yaaji. Hi? Ndaare yaaji. Ɗum ko élève ni. Hi? Hannde e nder Lagine ko ɓe monanori Pullo Fuuta, parce que kala ko Pullo yii maanditoto jannga, faama hunjo. Kono ay, gaara e kappeeje ɗen, nana non ɓe wiya janngo ko kamɓe woni premier de la République. Ko ka, so yii jama, mani kaɓɓe no feeti fee fii jombugol jiwo pullo. Parce que ɓe anndi ɓe heɓi ɓiɗɗo heɓoowo hakkil o ko si tawi ko métisijo. Hara ɗo ka, ka pullo ɓe ƴettoyi mo, ɓe addi ɓe naadi ka famille maɓɓe. Ko ɗum a nanay ɗo buy no wiya, menen mani kaɓɓe jomba men, men heɓa ɓiɓɓe seeɗa tun ɓe dampa men, siɓɓe amen ɓe yiɗa men. Parce que kamɓe ɓe jombiraa on, parce que hiɗon laba. Tout simplement ɓe anndi ko pullo tun kala ka maninkaajo heɓi intellectuel jo. Ndaara tawa si a ndaaroyi ka famille to a tawa ko pullo woni neene makko. A taway ɗo goɗɗum no julli. Kono dans ce sens-là, en ndaari en tawi ɓe élève ɓe maninka no waawi, no mari solution no wujjirte. Na mere wiɗen ɓe sulmeeji. Sulme e ndowru wujjay fetere. Kala ko yii wujjay. Ndaare, ndaare ɗo haaju jama. Tawata kamɓe. Ndaare haaju jama, he. Ko ɓe moori kon e wujjugol. Min ari mi nani kono mi humpitaaki. Billah wallahi talla. Mi ngal ɗum ŋas. Je vous dis, hein, je vous dis, c'est étonnant. C'est étonnant, hein. C'est étonnant, franchement. Eh? Hein? Ko ɗum sa yii maninkaajo, hendi ɗo diplôme. Lanndo si o soodu mo. Min haalan ma, lanndito moƴƴa ko honto o soodi diplôme o. On tuma ɓe haalante. Lannditoɗaa haa faama ko honto o soodi diplôme o. On tuma ɓe haalante honto o sooda, parce que ɗum ɗo no hawni. Tawi ko ni wujjirton. Haray mi yanaali on nani. Few, few, few. Haray non, ɗon anndi ka nder palais, hannde ko feƴƴi kon. Mamadi Doumbouya gerki aduna o, jooni ko Sinuwa o faalaa golludude. Mamadi Doumbouya maapiki. Sinuwa. Alpha Condé doguno Faransi, yaari Turki, o yaari Siin. Fewndo ɗoo ni ɓe meeɓi Sinuwa prisonnier haa yoni. Hiho. Wo ko ɓe ɓe addi kadi yo gollu leydi ndi. On faami ne? Sinuwa ɓe mooɓoy ɓe addi e nder saare nde. Ɓe ko honno waawata waɗangol ɗo? Ɓe Sinuwa. Sinuwaaɓe ɓe koore e nandi tawi ɓe mum. Ko ɗum tun ɓe mooɓi ɓe addi ɗo. Way ɓe ari waɗugol. On anndi jama kon ɗo woni faamaali. Sinuwaaɓe buy no addi Afrik ɗo, c'est des prisonniers. Ko waɗuɓe crime ji haa tawi laamu maɓɓe ngun sokii ɓe, woɓɓe ko waɗaaɓe e condamné de mort. Ko ɓen Sinuwaaɓe ɓe addata Afrik ga, ɓe gollina ɓe travaux forcés. Jooni ko ɓen non ɓe yahata ɓe adda ɗo, parce que min mi haalani on depuis Mamadi Doumbouya woni fii Rio Tinto. Min ni on o fenay. O alaa hannde jonnoowo mo mbuuɗi. Kono fii on ɗum hannde, ɓe fuɗɗino wi'ugol wo ɓe heɓidi relation e Arabie Saoudite. Ɓe wi'i wo ɓe heɓidi relation kañum e Espagne. Honto ɓen Espagnol ɓe woni? Jooni non Siin ɗo, kamɓe nini ni, ɓe faalaa yo yimɓe ɓen ɗuyto ka maɓɓe to. On faami? Mamadi Doumbouya ko ɓe woni mooɓoyde ɗo addanaaka ka nder palais, yaa soodana ɓe costume oy laaɓukoy. Hi, naɓa ɓe ka coiffeur, ɓe loota koyɗe haa ɗe laaɓa. Ɓe ara ɓe joɗɗina ɓe. Ɓe faaminana kadi Guinéen ɓe ɓen, awa ko réel, ko bet palais. Mamadi Doumbouya, nous, on veut plus de photos. Face à la pratique, on va voir. Face à la pratique, on va voir. Kono ko wi'ugol ɗon jamais on a des relations avec les Coréens. Les Coréens nous offrent tant et tant. Bet palais, fus. Fus alaa ko Corée jonnata mo. Déjà, si en ndaari ka plan international, ko honɗum Corée waawi waɗande la Guinée? Hay huunde. Fus. Ko yahugol tun ɗon mooɓa Sinuwaaɓe wonnooɓe en prison. Adda ɓe ɗon, wi'a non, donc, ils vont travailler avec nous, donc il y a des Chinois qui vont nous aider. Fof ko fenaande. Fek. Hara musiɓɓe am wonɓe lan ndaarde piiji buy no feƴƴude la Guinée. O yiray ɗi alhaali. Ono e mooɓo e Sinuwa naadi e nder palais on haa heewi no inna ton o ko fii programme golle. Bet palais fus. Min haalan ma. Alaa nokku ka hekki sinaa fenaande. Sinuwa ko yi'oton Afrik ɗo ko ɓuri ko, c'est des emprisonnés. C'était des prisonniers chinois. Ko ɓen ɓe yahata ɓe mooɓa ɓe adda ɗo. Ndaare he mo mooɓi Sinuwa naati e nder ɗum on fof. Ɗum no waawi ɓe nantondirta. Ɓe mbii ko ɓuri kon ka hannde fof. Ndaare nani. Ndaare Sinuwaajo mooɓaade no adda o. O ko yo wallu la Guinée. La Guinée kan heɓi golle. He, Ɓe siñina mo ga kaydiiji fenaande. Mamadi Doumbouya ka ugginino siña kaydiiji. Eɓɓi kadi. Mi anndaa si ɗon faamude koy. Ñande woo ñande kamɓe ɓe nomi gouverneur. Ñande woo ñande ɓe nomi conseil. Ñande du lebbi 10. Kanko mo noma tun mo noma. Waɗataa yontere a nanaali goɗɗo no noma. On a nommé telle personne à la poste de conseil de gouvernement. Ɗo neɗɗo no feeti hakkunde Allah. Ndaare nani. Ndaare yaake. Ko ndaarugol kala laaɓa ɓannda un. E ndaare. Ɗum no golla leydi. Jooni, min on ka nder palais ko defiilugol. Jiwɓe ko ɓe adduɓe ɓe defiila. Ɓe defiila yeeso maccuɗo. Lagine no hawni. Ndaare haaju jama. Ndaare, ɗum no golla leydi. Be palais tun. Fenaande fus. Jama on duwa faamude hannde kadi Mamadi Doumbouya ko birdi birdi. Ndaare o ko ɓe woni gollande gouvernement Lagine. Argol faccita. Rien à la service. Ka weeti ɓe no ara bunga. Be palais tun fus ɓe watta. Hay huunde, projet zéro à la base. Hay fus. Ƴettugol Sinuwaaɓe sokaaɓe argol joɗɗinana men. Ey, ndaare, ey. Ɗa, accee mi holla on ɗo goɗɗum. Ko anndirton ko be palais. Ndaare ɓee ɗoo fof, alaa mo yiyata kaydiri no waali yeeso mum. Ko ɗum ɓe innata photo de jour. Ndaare ɓee ɗoo fof, e. Yimɓe tato tour de table. Na tablette, wanaa photo, ɓe ƴettataa note, ɓe ƴettataa hay fus, rien absolument. Si naa ɗum min kam mi anndi fof, si gouvernement no yewtude, walla état fokkitii jooɗagol fii contrat, au moins état on a yiyay mo kala no jogitii ko nootata, kono wanaa bikki, wanaa kaye, ko ɗum min ni o, ko photo de jour, be palais tun. Mamadi Doumbouya terto ɗe penaale ma. Ee, laaji la, e pilagino heɓi golle. Ey, tare haaju jaba, hay wootura yiyata no jogii ɗuma. Je vais vous montrer, hein. Et puis, ndaare ɗo dari. On anndi ko ɓe kon papier à jeter ka. Ndaare moƴƴa, voilà. O yi papier oy koy. Papier à jeter. Ko ɗum kanko Amara Camara o jogiti ɗo. Fus o alaa winndude ɗo. Ndaare ndin kaydiiri waylidi ɗo. Fus alaa ko winndi ɗo. Papier à jeter. C'est-à-dire, ko si tawi paykoy maa koy no ekkitaade winndugol, ɗaɓɓanaa ɓe koy kaydiyoy ɗo ɓe pota. Maternelle, ko ɗum ɓe jogiti ɗo. Fenaande tun fus alaa ko woni winndude ɗo. Ndaare, ndaare hay kaydiri ndi o seeki ndi, fus winndaaki. Rien absolument. Ɓee no jooɗi tun no fenana Guinée. Ay Guinée ɓe gono ton kañum kadi si yii ɗum no waɗa wuggu a gaare ɓe sikka wala yiɗo réalité hara ko beppale. Ndaa, fus o alaa winndude. Hay huunde. No yurmi quoi. Ndaare. Hay fus ndaare. Ɓe walli ɓe koyɗo fof ko beppale. Fus rien, il prend rien en note. Rien absolument. Hay huunde. Ko ɗum min ni o Lagine ɗo en gaynaali. Aa, ndaare tawa e Mama Diiri ndin e. Ko kaye ɓe addi ɓe wallinani mo. Kaye, parce que ko ɓe winndan mo ko o janngata kon. Haa o hunjoo so o ara. Mi haali o innde makko wata winndude. Vous voyez? Ndaare haaju. Ɓe no waawi gollude leydi. Chinois. Chinois. Chinois fenaande. Chinois tun ɓe addi ɓe mooɓi ɗon ɓe joɗɗini hoore penaale fus. Woy ɓe ari waɗugol contrat. Ari ko, ey, ndaare. Anndi. Ey. Ko anndi to Mamadi Doumbouya walaa needi. Bien entendu, kanko, so o yii Chinois ɓen, o itta lineetiwal ngal. So o ari yiidugol e imam on, o fala lineetiwal ngal ɗum. O alaa needi. Ndaare haaju wo ko Lagine marsaali. Lagine ko prisonnier chinois ɓe mooɓi ɓe addani ɗo Guinée ɓe ɓe. Ɓe woola fii contrat. Awa ɓe ŋabbii ɗo. Waɗi taw lebbi 10, fus si sinaa penal. Rien absolument. Ko innu ko, ey, ndaare, ko e nder saare ni tun ɓe dari ɓe tiiro photoji. Mi ala non kadi o susta walde Kindiya. J'avais dit ça, hein. Ndaare, hey. Ey, no non mori Konde, ko numéro téléphone woni lanndaade e jawa, ndaare. E daddeede. E wini sin jooni no lanndo ga numéro téléphone. Ɗo ni ko no ɓe Sinuwaaɓe ko feetuɓe ɗe. Hiɓe mooɓo e prisonnier chinois addi, o ɓe waɗande Guinée contrat. Ɓe annday ko wona wowleede. Hakkunde Allah, no yurmi quoi. Ça fait pitié. No yurmi haa hey. No yurmi trop. Hino yurmi ndi leydi. Hey. Hakkunde Allah, ça fait pitié. Donc, dans ce sens, jaman duwama faamugol leydi ndin Rien ne va. Ko penaale tun, ko yi'oton kon ɗoo fof, c'est des prisonniers politiques. Walla c'est des prisonniers qui ont fait des crimes en Chine. Ko ɗum ɓe woni ɓe yaade ɓe mooɓoya. Ɓe ara ɓe watta ɓe conci laaɓuɗi. Ɓe yawo ɓe wadde ɗuma. No haa ko ɓe mooɓoy ɗoo yimɓe Arabie Saoudite ɓe addi. Na anndi kadi woni ɓe watta. Je vais vous donner ce secret aujourd'hui. Ɗon anndi hari pilote international on aray la Guinée. Pilote international on. Si ɓe ari, ko ɓen Dumbuya invitayno, parce que buy e maɓɓe woɓɓe ko hôtel Noum wonayno, woɓɓe wona honno, hôtel Sheraton, hein, Sheraton, oui, bien sûr. Donc, si ɓen ari non anndi sakku fof ɓe waɗa échange. Ko ɓe Mamadi Dumbuya wattuno invitugol ɗo fewndo Makka fokkita. O wi wo délégation Arabie Saoudite no ari ka palais, hino faalaa ɓe wallude projet ji. Min ndaari ɗum, mi tawi ɓen ko pilote avion. Mi jooɗii ɗo, min ni, non, Mamadi Dumbuya no waawi fenaande. Billaahi wallaahi tallaahi. Mi anndaa si ɗon annditi ɗum ko ɓen wo, c'est le roi de Arabie Saoudite qui a envoyé une délégation à côté de la Guinée. Donc voilà, ils sont au palais. Min ni, non. C'est des pilotes de vol. On anndi chaque pays, si pilote on ari tawi ɓe aray ɗo yontere kala, ɓe sanjindira jama on quoi. Ɓe ƴetti ɓen ɓe addi ka palais ɗon, ɓeya no wowla goɗɗum, ɓeya no wowla goɗɗum. Ɓeya no wiide ɓe ton e Arabu, ko men pilote avion. Mamadi Dumbuya no inna, hiɓe inna ton wo no voilà, les commissions de Arabie Saoudite. Lan jenti ko ɓeya woni wolde ko. E Arabuure laaɓunde pos. Ɓey, a, men weltike. Ko men ari men yi'o président ndi leydi ɗo kon. Kono, menen ko men pilote avion. Mamadi Dumbuya no yeƴa tun ko almun, anndaa ko wona wowleede. Ministre des Affaires étrangères o, mi ndaari mo haa min ni, non. Eh, la Guinée. Pilote avion ɓe addi. Ɓe wano ɓen no nela, no itta Arabie Saoudite. Wono adda fii e waɗa la Guinée projet. Wo ko roi on Arabie Saoudite addi ɓe. Ɓe pale fus, tawi hay nokku alaa ka hikki. Donc dans ce sens, e yaltinay ɗo, anndi lanɗo leydi ndin ko président Cellou Dalein. Bien entendu, bien entendu, vous allez voir ici cette image. Voilà, cette image aussi qui est très fort. Très fort, vous allez voir ça. Je vais montrer. Ndaaron ɗo yi'on. Voilà. La sécurité. Ndaare ɗo. Ici. Wona Cellou Dalein duwa jogeede. Pour rendre visite à monsieur Basadio, un compatriote guinéen très dynamique aux États-Unis, pour la cause de la communauté guinéenne. La sécurité. Et celui, monsieur Basadio. Abbe ɗen ɓe ɓeyda o volume fii on nanu moƴƴa nane. Voilà. Aleykum salam. Président, na Alhaji en, président. He? Oh, e wola mo goɗɗum. Alhaji Sherif hettike de. Bien, comment ça va? waɗde. Voilà, fin de la rencontre. C'est monsieur Bassadio. Bien sorti. Ah oui, j'ai vu ça. Ƴawe, ƴawe, président. Jooni non, ko ni men faala on yiirde Maison Blanche. Ndeysaan. Et puis ko e blindéwal ɓe woni ɗo koy, kono ɗum ɗo fof no foti haa no laba. Miɗo yiɗi haa, kono min naa ɗo mi faala. Min ko mi faala ko ɓe naatir ni Maison Blanche ɓe yalta. Aɓe organise ɓe ɗum ɗo, oɗon mottondirɓe ɗum ɗo fof so waɗi ɗum ɗo. He no, he! Haray on waɗani men ka histoire quoi. Ɗum ɗo no laba, hino foti ha. Mi nana, mi noddino woɓɓe ɓen ni, "No, anndi ɗum ko ma ƴette e procédure." No woodi yiidooɓe lanɗo ara ƴettata audience, ɗum ko menen. Menen ɗo kala lanɗo Afrique mo men faala yiide, men ƴettata audience walla rendez-vous. No woodi yiidooɓe e Obama ƴettata rendez-vous. No woodi yiidooɓe e Joe Biden ƴettata rendez-vous. A wolanay ɓe tun ɓe nan a sikkude Amérique ko Afrique. Hee, ɓe yi'a laaka sabu alaa hay laakara. Tolle yahaaka taw. Aw ko mi faala ɗum ɗo non, ɗum ɗo weli lan haa. Kono si ɗo waawno kadi, ɓe yaara ni ka ministre du américain. Non, franchement, haray no c'est bien quoi. Je sais que vous pouvez faire. Et je compte sur vous de le faire. Passez-moi ce message. Sentinelle nde yewtere, hannde hewta e ɓe organise ɓe ɗum ɗo. Tawa tawno ɗo fof on mottondiray ɗo. Ronko yaarude ka Obama walla ka Joe Biden. Wata on néglige few few. Ko huunde non tawnde. Taw ndaara ɗo parce que ara e non ɗon ton miɗo ga. Kono ko mi yiyata kon no gasa onon Allah hollata on ɗum. Donc, allez sur cette condition. Faisez-les, ne les minimisez pas. Donc, je vous en prie sincèrement de faire face à ce programme. On anndi fewndo ɗo, faalanooɓe yo président Cellou Dalein ɓen, yo heɓu échec. Déjà, ɗum ɗon fof no reeni. Ɗum ɗon fop no reeni. Fop no reeni ɗum ɗon haa honto ɓe faalaa yo président Cellou Dalein annulé. Déjà ɗo, hino ŋalɗini ɓe quoi. Ils sont tellement paniqués de voir aujourd'hui dans cet épisode ka tawata président Cellou Dalein no waɗde au niveau international, bien entendu, au niveau international, rencontre ji tawata no foori moƴƴa ko tawata e Mamadi Doumbouya n'a pas cela. Donc, je rappelle d'abord, hay wi'oɓe no yiɗi Mamadi Doumbouya no anndi yiɗaama. Parce que tout simplement, si a yaha tawi tawta e leñol ma faalaaka ma, haray anndu an on a yiɗaaka ka liste golleɓe ɓe. Bien, Mamadi Doumbouya non mo yi'oton on ɗo, o alaa sabu sinaa yiidugol e prisonnier ɓe. Déjà hannde hannde, fow no reeni position makko on, ko wonɗo duñeede, ittee ka laamu. Bien entendu, foppu kadi rasiraama Mamadi Doumbouya o gayntotaako transition o. Mare non mbaandi to ɗon nani, winde hannde maro. Wiyon Paykun Saare jonni on message. Mamadi Doumbouya o transition ɗo o gaynitotaako mo. E gouvernement makko on ɗon fop. Hannde non mi haalani on ɗum. Mare ñalande nden kadi aray fillitoɗen. On faami ne? J'ai dit ça le 17 juin. Donc, soyez rassurés. Mamadi Doumbouya, O gaytata ko transition en République de Guinée. Ko soit ɓe naɓira mo no Dadis yaari non, soit ɓe naɓira mo no Sékouba Konaté yaari non. C'est très clair. No arde non. Are non e nder ɗum ɗo, hannde on yii effort fokkutuɗo on ko tawata tawtunooɓe ɓen ka président Cellou Dalein yahu la Guinée, haa o nange o soke, parce que si tawno ɗum ɗo wanno, haray no ɓe paralysie no ɓerɗe yimɓe ɓen. So yaani taw, hiɓe faala waɗugol procès ji. Fii ta président Cellou Dalein présente élection en République de Guinée, himo wuuri selli, accide men ɗon e Ousmane Gaoual, bandi guinéen ɓe. Parce que on heɓama haalaneede ko ɓe darniri Kassory Fofana, ɓe darniri yimɓe buy, ko fii no ɓe nangira président Cellou Dalein. E saaji ko tawta yimɓe ɓen no déteste bien sûr, alaa e huunde ko bonni. Kono laamu bandi anndaa ɗum. Laamu bandi on anndaa ɗum ɗon. Jooni ko o licence ɗo o waawata yaarude o soofina ɓee ɗo. Parce que e hannde sa ndaari ka wona ndaareede ɗon fow, wi'e a Cellou Dalein no waɗi ɗum, no waɗi ɗum, no waɗi ɗum. A yiyata preuve hay fus. Ko la Guinée yiyata. Goɗɗo no portane plainte. Plainte on kadi natte. Portuɓe ɓen plainte wi'a, "A, ay plainte on artiraama, menen meɗen jogitii, meɗen habbii procès." Ko mbo woni avocat, woni ñaawo, woni condamné o, ko Mamadi Doumbouya e clan makko on. Jooni non ɗo, Guinéenɓe ɓen yo anndu ko 15 mois wonno ko Mamadi Doumbouya okkaa. O waɗi 10 mois, no lutti 5 mois. E nder o 5 mois ɗo, ko ittata ko Mamadi Doumbouya are. O waɗi 10 mois, ɗi timmi tis, ko 15 mois woni ko o okka. Si 15 mois on timmi, ndaaron non résultat yaltoowo on ka République de Guinée. On taway no hentani on fey, hara fus jilla. Kanko tigi non mo anndi ɗum ɗon. Jooni non, himo sakkindaade ɗum ɗon, parce que si ɗum ɗon hewtoyi, tawi laamotooɗo on wonaa e faveur makko, haray mo anndi ko yaadu Sékouba Konaté o yaata walla Dadis Camara. Jooni non hannde, hiɓe rewde rewe teɗɗen fof fii anilugol procès Cellou Dalein on, ɓe rewa ka cour constitutionnel, wo ton hara validé taake ɗon non, kono ɓe yejjiti. Si Cellou Dalein yahaali élection, ko hombo e hombo yaadata élection la Guinée? Candidat jo hombo? Hombo hannde élection fokkitete hara Cellou Dalein tawaaka on élection laato? Hombo? Ko ɗum waɗi, mi inni on, la Guinée e Mali no seedi. Parce que Mali taw ko Allah walliri ɓen puccisiiɓe ɗon. E ko tawde ɓe wari Ismaïla Cissé. E ɓee ɗoo non kañum kadi programme muɗum on, Ousmane Gaoual en ɓe sikkuno ko ko woowi kon. On faami ne? Ɓe sikkuno ko ko woowi kon, hara si ɓe ni, Cellou Dalein ko ni e ni. O ara o naata e piège maɓɓe on. Ay kanko mo woni right. Hikka non ɗum marsiraali. Jooni o yi procès maɓɓe on, c'est comment éliminer Cellou Dalein. Ɗum le, c'est impossible. Impossible. On faami ne? Impossible. Donc, yo jamaa on faamu hannde kadi ko yo wonu sen mobilisé. Tawata hannde kadi ɗum hay eɓɓetaake. O yi'oy ko woni feƴƴude e leyɗe ɗen kon. Donc, hiɗen habbi ko hombo yaltata, wi'a a Cellou Dalein tawetaake. Meɗen habbi on procès. Si tawi on yaltuɗo ɗon, watti 2 semaines ka hoore leydi ɗo, men fuɗɗitoto ko men anndi ko. Min non haali ɗum, min ni kala on yaltoyoowo, wi'a Cellou Dalein tawtitaake élection la Guinée. Si on watti 2 semaines e hoore leydi, hay si ko Mamadi Doumbouya, on yi'ay ko feƴƴata kon. Haray ko Pullo Fuuta anndi buy hayki. Yawre nde yawi ɗon Fulɓe men nden. So sikkii ɗum lutta, en foppu men en daroto, wa'ataa no wawno wa Ba Mamadou e Sirajo Diallo. Ça, c'est terminé. Maintenant, Cellou Dalein ou jamais. Oy boy, déjà, on a pu mettre la Guinée à terre. Combien de crises? Donc, nous sommes responsables. Tey non paska, pangala pas. Si metti goɗɗo yo dépanu la Guinée, ko fotta wa gabbun jaran wiya. Yeah. Kadi men te pas, parce que ko faalno ɗon, c'est de venir nous utiliser, soi-disant, voilà, vous êtes là, vous êtes là. L'ennemi de la Guinée, c'est les Malinké. Foppu no anndi. Duuɓi jalu ɓe no laami fus ɓe waɗaani. Na laawol, na ñaamete, na port, na aéroport. Ɓe no jooɗi tun no ƴetti yimɓe en otage, no wara yimɓe, no waɗa hoko hakaare. Ɓe na kadi ko yimɓe ɓen jalan ɓe hoore ɗum ɗon, nana ɓe inna. Parle au nom de toute la Guinée. Hombo ɓii huɗaaɗo watta ɗum? Moi, je parle pas au nom de toute la Guinée. A tawata yimɓe no accuse ma. Iye, innon kadi on parle de toute la Guinée. Il faut qu'on parle la vérité avant d'abord de parler de toute la Guinée. C'est clair et net. Donc, Immaculée no ƴetti ndi leydi, no wugu waganno. Kono ɓe woni no o yiɗon ko ɓe wujjata kon ka lekkol. Esprit zéro. Fus ɓe alaa niveau gandal. A aray e nder la Guinée, e nder bureau, tawa e ordinateur on no planti. Golle maɓɓe o ndaarugol kala jiwo labaaɗo ɓe waɗa programme ji maɓɓe bonɗi, hal kadi ko ɗum ɓe gaynata. Donc, ɓe jooɗo ɓe haɓɓito kadi ko maa ɓe ƴetta leydi en otage. Cette fois-ci, meɗen humpa on mo daroto wi'a Cellou Dalein laamotaako. Si ɗum waɗi, on yiyay no la Guinée wata no, la Guinée wawa Libye, tawata fus golletaake. Y aura aucun programme de développement. Y aura rien. Ɗum le kadi yo laaɓa. Oy ko lebbi 10 ɗin. Ko lebbi 4 annduɗon ko laami ɗon. Depuis memuɗon suudu makko ndun. O yii ko feewi. Fus, rien absolument. Ñande o ñande kayle ko ni yarata. Ɓaawo ɓaawo. Chaque jour. Chaque jour ko ɓaawo ɓaawo. Kala ka yarata ko ɗon ɓurata sattude. Donc ɗum ko teddungal e moɗon. Kala sikkuɗo ɗum watta on tigi sikki fenaande. Haray kam militaire ji ɓe faalaadude ɗin la Guinée. Meɗen heɗitiiɗi. Meɗen habbi. Donc mi torto président Cellou Dalein so iwri Amérique ko yo ardu France. Fotte ton, yiide ton, négociation ji wona ɗi waɗeede, woni privé, woni public, laaɓana jama on, d'ici e nder ɗi 5 mois ji ɗo, haray goonga laaɓi la Guinée. Parce que ɗo, si président Cellou Dalein yiidi e yiideteeɓe ɓen, haray meɗen habbi. Ko mbo wiyata o laamotaako la Guinée. Ah, yaalani mo Ousmane Kawala wawa Bawuri. Hanki mi fottiro e article Bawuri mo wiya, comment on va prendre, voilà, bien sûr, les accidents de routière. Bawuri ay mo ala permis. Hay oto o wata doginde. On no wona ɗon fii ko woni feƴƴude hoore laawol. Kala ko naɓetee ko yo naɓore. Hay oto o wawata. Si ɗa ɗaɓɓude gorko po, ko mo wawata hay oto. Hay oto dari hara wata doginde. Donc, chers Guinéens, chers compatriotes, soyez forts, très forts. Restons mobilisés. Mo kala ko yo waɗu ko waawi kon. Kala ka wontirɗaa ka hoore leydi ɗo, wata minimise hoore ma, surtout ka Pullo Fuuta. Enen do Fulɓe luttuɓe ɓen no wuura, en laamoto la Guinée si marsa. Ah, leƴƴi ɗin fop laamike la Guinée sina Pullo Fuuta. Nanana ɓen na, Paikoun Sarre, faut pas être ethno, faut pas parler au nom de personne ma. Salama. Ha? On woni ɗum. He! La Guinée, ko mo woni laama, ko Pullo Fuuta tun, donc il faut qu'on dirige à la nouvelle génération. Ɗum le waɗay net. Haray Mori Konde non. Programme FNDC on, mi waɗi on alerte de. Mi waɗi on alerte de. Ko satti wo, ko satti. Taw yiɗo e Mori Konde de. Mori Konde ta empêche manifestation on le 23 République de Guinée. Jama on yalta e hoore laawol ngol, vrai, vrai. Eyno ko wiyoton kon. Mamadi Doumbouya wi'i on, o yawno fii maayugol. A en anndintinnay Mamadi Doumbouya ka morgue o tawi en. Enen en maayino hay ɗen ka nder morgue. So sikki ɗen penaale makko manipulation no marsa, o beppu. Mamadi Doumbouya haa hannde maayanaali Guinée. Mamadi Doumbouya tawano kay waɗɓe ɓen coup d'État. Mamadi Doumbouya n'a jamais fait un coup d'État. Mamadi Doumbouya, coup d'État waɗu o nodda yo ar o dirisa. Chef de clan. Donc ko mafieux simple. Mamadi Doumbouya meeɗa fettinde finkaari e nder Kaloum. Ali waɗuɗo ɗum on, on ɓe haɓɓiti ɓe warira mo kulli haali ni. Donc jamais plus jamais. Mamadi Doumbouya c'est un père si ngaɗi ni ni ni. Min lan anndi o dogay. Hakkunde ni Allah o dogay. Fewndo ni ka nder palais ɓe waɗani mo toon bateau. Si wii ɗon pont, o naata woni e nder Sierra Leone, direct o réfugié o. Donc fop no anndi ɗum ɗon. Hay cuuɗi ɗi ɓe woni darnde toon ɗin meɗen anndi fii mum. Kala ko ɓe woni waɗde toon meɗen anndi. Donc so sukki ɗum no marsa o sikki fenaani. Hara musiɓɓe en arduno haa ɗo, en yiitiday kadi janngo inchallahu to gasa wano o nder ɗo. Je vous souhaite une excellente soirée. Partagez la vidéo au maximum. Je vous embrasse.